chungah puan i lo zar maw? Min lo zar ve rawh aw. Chawlhna daihlim a awm lo, khawvel thaler ramah chawlhna daihlim a vang, thlemna tur nipui a hrang e. Nunna thing daihlim hnuaiah chuan min chawlhtir ve rawh aw Lalpa. Thlemna tur ni hi ka do zo lo. Nunna thing daihlim hnuaiah chuan min chawlhtir ve rawh aw Lalpa. He khawvel thaler ramah hian chawlhna awm maw tiin ka zawng. Chawlhna ram a ni lo, ram hlun tur chu a ni lo, khawvel hrehawm a ni tih ka lo hriat veleh, nunna thing daihlim hnuai ka ngai. Nunna thing daihlim hnuaiah chuan min chawlhtir ve rawh aw Lalpa. Thlemna tur ni hi ka do zo lo. Nunna thing daihlim hnuaiah chuan min chawlhtir ve rawh aw Lalpa. Nunna thing daihlim zar hnuaiah mi thianghlimte an chawl zo ta. Kei hi eng ka ti nge? Chawl thei lova ka awm hi, ka taksa in min dak, tihdanglam ni thleng se, kei pawh ka chawl ve tawh ang a. Nunna thing daihlim hnuaiah chuan min chawlhtir ve rawh aw Lalpa. Thlemna tur ni hi ka do zo lo. Nunna thing daihlim hnuaiah chuan min chawlhtir ve rawh aw Lalpa. I sun uh Pa Soithang, kum 70, son of late Luahkhogin, a min tawn ahihleh Soichinthang ahi, hiai Soithang kichi a. Vuina program, a mun Pa Soithang in, Sihni 19, kha 10, 2017, Thursday. Vuini ni 20, kha 10, 2017, Friday, a hun dak 10 leh kim, kuang pu dingte, tua kuang hon putsak, Elder Zenkhozam, Evan Zatona, Conductor, Elder C. Biaklun, Bial Upa, patna thumna, Conductor, Hunsehtuam Session, PWF, inntek hun, khamuan thugenna, Pastor Zangkhansuan, luang khakna, Elder H. Tuamson, hanmun program, sivuina hon zatsak di, Pastor Zangkhansuan, cross hon puaksak ding, Deacon L. Nengkhanlian. Huan a, hiai a hun hon ngen PYF te, LPCF te, Lungthulel Women Association te, Rayburn High School te a om ua, a kal lak ah piak tou ahi ding. Leng ken selak himahleh Touzang, Toumai in mawltual lianpi suaksak a, naupangte'n kimawlna in zang zel uhi. Kum 2009 kum tawp lam in kholak pawl lai thakhat a kipuk in, khophawk lou a om nung thou khe thei taktak nawn lou in, kal khat vel inn a kep ahih nung in, Lamka damdawi in puak tung in om hi. Kal khat vel etkol himahleh phatuam theilou a zeng, paralyze ahih manin lupna tung ngak in om den hi. Doctor tuamtuam ensak khawm zel in lupna tung ah kien kol den a, huchia lupna ngak a kum 8 vengveng etkol ahih nung in, hiai in October 19, 2017 nitak lam dak 4:45 vel in a zi leh tate van ah a it a ngaih teng nusia in a tangtawn mun ding hon zalsan ta. A tate, Thangmuan, Thangrolian, Lungsuanlian, Lamkhanlun. Hiai a nung lam ah latel ni om a, en chiang in sa dia. Ka hih un leng, nangmah toh kithuah a, nangmah kiang a ka haksat ua leh, ka dah ua leh, tai thei ka hih ziak un hampha ka kisa ua, na kiang kipahthu kon gen uhi. Tuni in ka it mahmah uh inntekpa, Pa Suithang, a leitung hinkhuate ana zohna nung ah saptuamte'n program ana gel takte uh zang dingin mi hiai zahte kong paikhawm ua, Toupa, hiai program kizatna sungah na deihna bang a zat a om a, ka gen ka sakte uh inntekte ading a, lusunte ading a khamuanna thamching hong suaksak dingin, a bul ka pat tak uh tu a tawp pha a na ompihna deihhuai tak toh hon zohpih ngen in, Toupa Jesu Khrist min in kiang kong thum uhi. Amen. Tuin a latel. Awle, tuni in ka saptuam member pi uh, unaupa Soichinthang Khaute in a, mihingte ngaihsutna a, a hun lou taka mual hon liamsan, la Pathian program la hi reng si a, mun tuamtuam a kipang a, amah suntu ngainutu hong paikhawmte tengteng, a masa penpen a i Toupa Jesu Khrist min in leh Rayburn saptuamte silh leh tak in a chibai ka hon buk ahi. Awle, khovel a i damtou nilnial a, i damtou zel ding a, a si toh a hing toh i ki mat tou theng phung ding a, sihna in innsung ban hawm tou zel ding ahi. Huaiziakin a gingtute hi bangchik lai peuh a mansa i om a poimoh mahmah mai di aw chih hi ngaihsutna hon piangsak a. A man mite a vangpha ding ua, a man loute khovel thupinate ana ngaisang emem a, Pathian lam leh ana ngaihsak mang kholloute adingin chu a ngaihtuah huai hle di chih hi hon ngaihtuahsak a. Tuni'n a tamzawte hi kigingsa om hi din ka kigingta a. Pu Doctor PC Muana a dam lai in a, tun nu reiloute ah chuanin kan thihna tur, kan natna tur te chu a rapthlak em em dawn a. Te, "Eng nge ka pu, eng natna nge kan vei teh chiam dawn?" Chu cancer. Te, tuni'n chu cancer hi em kei ua. "Engvangin nge cancer ah kan thih ang?" a chih leh aman kha kan thil eite. Khovel mihring hi kan pung chak em em mai a. Mahse kan ram hi a lo pung hauh lo mai a. Chuvang chuanin kan thlai chinte hi nakinah chuan kan duh tawk dawn lo. Chuvang chuanin fertilizer te, damdawi te, kan ei tur te kan siam ang a, kan han ei ang a, reilote ah chuan cancer ah chuanin a den kan thi phung phung tawh dawn a ni chih bang ka lungsim in hon ngaihtuahsak a. I khovel damlai nite hi i kigin reng a poimoh. Tuni'n leh ka unaupa uh, ka saptuam member pi uh hi, amah hi 2009 a kipang a paralyze zeng a om ahih ziakin, biakin bang ah leh mel muh khollou a om a diam ka chi a, ka na mu em em chuang kei a. Hilele small group thumkhawmna khawng chuan ka va hoh sek a. Sumkuante adin a buaipih ngai hle hi'n ka thei uh. Poi mahmah mai hi kawmin a tuni'n, Rayburn saptuamte'n hi unaupa hi ka nak thuakpih mahmah mai ua. Inntekte ading bangin chu damlou kum 2 kum 3 khawng hi hon kem bang chu a, a kemte bang na kichau rawk rawk mai ahi. Tuni'n a amah hi Pathian lampang ah a Toupa kiang a paite din ka ngaihsun a. Mihingte'n Toupa nih i nei a, Jesu Khrist leh Setan. Huai kha ei tel dandan i paina ding lampi ahi. Huaiziakin a Toupa kiang a pai ta chih hi tuni'n saptuamte'n i gen thei hi henla. Ka thuakpihna uh leh a sungkuante, tomchik, a tapapa Khamgoulian hi ka saptuam uah tuailai ah member muanhuai tak mai ahi a, la phuah bang a siam a. Tangval lai kipang a khut zak thei a, la hon sa thei, tuailai la pawl lak a hon sa thei ka nei uh ahi a. A pa'n hi Pathian mi seh khia hi. Tuni'n a inntek pa'n hi tapa Pathian mi seh khia hi. Tuni a paikhawmte'n i seh khia ua, bang tapa i seh khia tuh, bang tanu i seh khia tuh. Jesu Khrist zuitu ding hi aman seh khia hi chih bang ka ngaihsut chiangin amah sang mahmah in leng a tate hi ka saptuam adingin a thupi ka sa hi. Awle, saptuamte'n ka sunna uh leh hichibang khohar lenpihna om chiangin a i hehnepna om sun, thilpiak cheng 2000 i pe ding ua, chi'n a resolution ka na kisak tei ua, huai inntekte'n a nai pen hong laksak henla, huchi'n a kou Rayburn Association te'n ka hun zotna uh ahi ta ding. Tun a inntekte khat peuh hong henla, hiai i saptuam in a ka hon thuakpihna uh, cheng 2000 hong laksak unla, huchi'n a kou program chu zoh hi mai di. A nai penpen. Ka kipak e, ka zou dia ka hun. Tuni'n a Pa Soithang in a tangtawn mun ding hon zotsanna nung ah Rayburn saptuam a kikhawm PWF te'n a sun mahmah ka hi uh chi'n ka sunpih thu ka hon puang masa ahi. Pa Soithang hi damlouhna ziakin biakinte hong kai zou kei mahleh leng khawmpi lian chiangin a kipotung in hong kai hi in ka thei a, kipahpihhuai ka sa mahmah mai a. Huan a, den a hong kigen bangin a tapa Khamgoulian bang saptuam lam a a lian lam a kizang gige ahihna hi, kisunpih mahmah hi chih hi a thakthakin ka hon puang nawn ding. Kou leng ka sunpih uh ahi chih etsakna in a, a luang puan ngou a tuamna ka hon nei ding ua. Ray-Ban a kikhawm numei tengteng sik leh tangin committee member ten a luang puan a tuamna ka hon nei ding ua, huai kha ka hun. Tuni a i sun Pa Thang, khovel a pa tampi omte laka pa hampha leh lohching ahi ka chi ding a. A ziak ahihleh a tate i et leh, salam mite muan tak, ahihkeileh mite etton tham. Ka sunpih uh ahi chih etsakna in, Pa Thang luang puan dum in kong tuam di ua, huai chu kou hun zoh nai mai di. Tun ka member pihte hong pai uhen lan. Kei coordination ahihleh LPCF i chairman a ka nei uh tuni a, i sun uh, Soithang tapa Khamgoulian ahi a. LPCF i chih chiang Lamka bial pumpi a naupang pawl i kikhaikhawmna ahi a, PCI a naupang pawl Lamka bial pumpi a tengteng sik leh tang a kou i tuni a ka seppih uh, ka chairman uh Khamgoulian in a pa a sunna, ka sunpih theihna omsun uh i puan dum a a luang tuam ding chih ahi a, huai sem khit in a committee member tengteng hong pai un lan, a luang puan tuam in a huchia ka program uh zou ding ka hi. A hon pe masa dandan in kon vualsuk a, Lungthul Women Association te'n a hon la di ua. A zoh in a Ray-Ban High School te'n a. Tuni hoihtak mai Pathian hon pia a, tuni a hiai a din theihna ding ka ngetnate uh meeting conduct in hun hon piak ziakin a masan meeting conduct kiang kipahthu ka gen masa a. Pathian in hun pha ni pha hon bawlsak a, dahte dahpih di leh kapte kahpih ding a hun zalen tak mai hon bawlsak a. Tuni a mihing hiai zahte thang sun thei leh uap thei a, inntekte uap thei om ziakin hiai tan hon pi i biak Pathian tungah a masan kipahthu i gen nawn hen la. Tunin kou Lungthul mite leh luina khat ne khawm, teng khawm, giak khawm, a lim, a lim lou ne khawmte ka neih ziak un ka ki-it thei mahmah ua. Tuna Pathian hehpihna ziakin ta leh naute khualna bang leh a tuamtuam ziakin Lamka khua ah a tuamtuam ah veng tuamtuam ah ka na om ua. Huchi kawmkal ah ka hi bangteng hileh i ki-itna suklatna dingin chi'n a, thupi in thupi kei ta leh, thilpiak i ki-itna i suklatna hi dingin, bel neu khat, tunung chiang a Lungthul mite ki-itna, hon itna uh hi ka mi ka sate hon hehpihna ua, hon itna uh, ka pasal, ka nu, ka pa hon sunpihna uh ahi chih a theih gigena ding chi'n a, member te'n bel lian lou lou khat, tuzing ka va lei ua, huai hi a paitou gige sai toh, huai piakkhiakna nei ding ka hi ua. Tunin ka member pihte a tuamtuam a na om ding ua. Member teng a hih theih liai leh hiai lam ah hong pai uhen la. Huan a inntekte bang zong a la hon sansak ding ana kisep uhen la. Huan a Lungthul mite tengteng i ki-itna suklatna member te kia hilou in a, i omna mun chiat ah ana ding lehang hiai van piakkhiakna neih sung teng chih i kingetna hi e no. Khul mite sik leh tang in tuni a mipi hiai zah U Thang uapa hong paite tengteng itna chibai hon buk ing ei. Lungthul meeting ding dia chi uleh ka na ding kha ding mawk a. A ziak bel, lungthul mi hih khak lou i kisik huai ka sak thu a masa in kon gen hi la. Masapen in a, tuni in a mihing program hilou in a, Pathian program hiai innsung a tung a, Pa Thang in a a tangtawn khualzinna hun hi zan hun tian a zou ta a, Pathian in lem a sak ut a, ana la ta ahihmanin Pathian tungah i vui thei kei a, huaiziakin a masa in a Pathian kiangah thupina i pe masa hi. Huan a hiai sihna, mihing in sihna i chih pen hi van kongkhak ahih toh kiton in a, tuni in a hiai sihna hi amah amah in a, a lemgel a program hon bawlsak ahih toh kiton in a sulnung ah hiai innsung ah hiai sihna pen lamna hon suahsak leh chih hi Rayburn High School staff te sik leh tang in a deih thu leh Pathian kiangah ka thumna masa uh ahi. Tuni in a bang ding a Rayburn High School te hong ding kha ua di aw i chih leh, den a a minthang mahmah a ding teng in a na gen tak uh, heutupa Khamgoulian, KL chi'n ka sam ua kou ah. Amah hi kou staff ahi a, Rayburn a hong sem ahi a. Huaiziakin tuni in a ka pa uh sun ka hihman un ahi, tuni in a hi poi ka sa petmah ua. Ahihhangin den a ka gen taksa mah bangin hih ding, hih theih khat leng neilou ka hihman un ahi. Tuni in a staff te i va kilang ding a, i itna thu i va gen ding a, i va tutpih ding a, chia hong kuan ka hihna uh ahi tuni in a hi. Hiai bang sihna kichi hi inntek in a thumvei, a inntek pa in a thumvei ka pang ta. A thumveina pen a chu siam mahmah ta ding a ka kingaihtuah leh ka siam kei deuhdeuh a. Huaiziakin innkuan sung mite'n tuni in a mun khat a na tut chiang un huai lampang deuh va tut pen hong kilawm din a gingta di ua. Huai lampang deuh a va tut chiangin leng langkhat lam i awlmoh zel a, hih fuh chih om theilou, sihna mun ah. Huaiziakin tuni in a hiai hi nou ut thu a tang hilou in a, Pathian in a program hiai innsung a hon luang lutsak a, Pathian in a program i pa tung, i pu tung, i pasal tung a tungsak ahihmanin tuni in a hi, hiai sihnate ziakin kingaisia a, Pathian gense mai lou dingin tuni'n deihsak thu tomchik in ka hon gen hi hen la. Huan a, tuni'n a Rayburn High School in a staff tam mahmah, 1000 nuai pha ka hihman un a, sihna hichibang hi ka tuak tam ta mahmah ua. Huai a hi hih ding dan, ahihkeileh hih lou ding dan chih bang leng ka na nei sam ua. Ahihhangin hih ding hi zen napi a, kitam lou mahmah ahihmanin a hih khak louh tampi leng a om chih leng ka thei ua. Tuni'n hiai mun a hun ka zat uh toh kiton in a, hih ding a kilawm hi napi a ka hih khak louh zenzen uh a om leh, hehpihtakin tuni'n a na chillum uh toh hon na valsak ding leng ka hon ngen zom ngal hi ahi. Huan a tuni'n a, ki-innteksak mahmah ka hihman un a, hong kamtam sim mah ka hi a, ngaisiam un la. Supervisor te kha hong pai uhen la, ka heutute hong pai uhen la. Hih nop ka nei sam ua, puandum a khu bang ka ut ua, huan a thilpiak piak bang ka ut ua. Huaiziakin amaute hong pai uhen la ka thugen lai in a, amaute hong pai sungin kei kong pau lai ding a. Hun hong tungtou zel ding a leng, hih ding sak ding tampi Khamgoulian tungah a om lai tham ding a, amah leng lungleng in a om ding chih ka thei ua. Huaiziakin tuni'n amah hi school lampang ah leng bang a kisuang lai hetlou in a, a hih ding bangbang a mohpuaknate a hon zou ding a, huchiin a school a man pohpoh chiangin hong sunzom leh chih hi ama tungah thukhak nop ka nei ua. I pa uh, ka pa uh, ka sunna uh a tuni'n ahi. Mi hiai zah na hong sunpihna tungah leng Rayburn High School in a kipahthu noute tungah ka hon gen uh ahi. Vice Principal hun ka pe sawn di. Inntekte'n a, inntek lam a na kisem bangbang un a hiai a sunna sum leh pai bangziam ka hon tawi ua, huai hong sansak dingin ka hon ngen ahi. Vice President hon piak khiak sak ding. A dang supervisor te lut ding a, tua te'n a puandum in a luangtuam nei ni ding a, huai chu i hun zohna hong hi di. Tuin a maban i pai nawn dia, inntek lam a kipan a gen di om bangbang, piak sawn bang teng om leh leh, amau hon zat dandan tu inntek hun ahi a, amau thuneihna tun i pia hi. A masa in a, tuni a program bawl tawm, masang a gelh khop leh buatsaihsa omlou hial a, thakhat thu a bawl tawm. Kei hong apa, koute hong it a, hong ngai a, hong paikhawm mipite hiai zahte tungah a masa in kipahthu kon gen hi. Huan a, chibai leh kuamah buk kim manlou di ziakin, mipite chibai bukna ka phot kon bang di. Huchiin a, tutung program hong omna kha sawtpi pek a leh lungsim a om himahleh om theilou. Om theilou. Huan lam huai dan a koih in chin, amah kha 2009 kum a a mi bat lou ziak hia ahihkeileh a zen di ziak a puk hia, a puk ziak a zeng hia, chih kithei kei a. Hong zeng mawk a, puk in a, hichia pai thei nawnlou. Hichi dan in a hong om a. Huai akipan a tuni tan pha kha lupna tung ngak a om vengveng ahi a. A tanchin kha a tam in a tam a gen ding. Hileh gen seng hilou, tuni bang hon dai di ziakin a tom thei lamlam a gen dia. Kou nau kha numei li leh pasal nga ka hi ua. Amah a upa pen ahi a, kei a zom ka hi a. Khenkhatte'n a, taka sum la bang mi thilpiak khong ka lak chiang a, lamdang leh na sa mai thei ua. Hilele, lamdang hilou in a kou innsung mah hi chih kha ana theihpih leu chin. Huchiin a aman kha ta sagih a nei a, pasal li leh numei thum. Huchiin a amah kha hong zen a kipan a lupna tung a kep ahi a. Khatvei chiangin kha damlou dim deuh bang a hong om chiang kha a zun a ek suak e, bang e chih leh chi man khollou khop phial in kha tehna hun bang hon nei a. Ka u tung a, ka u Khamngaih a lawinu, huai tung a a biktakin kipahthu ka gen a. Pi leh leng, Khamngaih, Khamngaih chi sam sam mai. A khat kia deuh ni nuai khop phial a kha. A sap a sam mai a, a kiang a va pai thithe kei leh a nuamsa lou. Huchi ahi a. A lupna kha sawt luat tak ziak leng ahi ding a. Tuni tan a, a khel guh bang hong dawk zou phial in, hong dawk zou sim in a hong om a. Hat leng ka sa a, thuak zou leng ka sa a, na na e aw chih kha bangmah gen leng nei kei a. I va hoh chiang a ka matam a gen di hau a, houlim thei a. A kam lam pang kha hal in a hal mai a leh a taksa kha tang theilou. Ahihman kha lupna tung a ka hi chih kha ka hon puang a. Natna i chih kha chi tuamtuam ahi a. Cancer, ka chih te zong cancer a vei chih kha proof na la om khollou. Ahihziak a, hichibang natna kha cancer vei toh kibang dan a ka tuat, ka hisap mai ahi a. Amah kha ding khe theilou, lupna tung a kum 7 bang lum vingveng. Kei ni khat leng a damlou leng ka lup zoh lou sim toh ka ngaihtuah leh hat leh ka sa a. Hun hetlou, hon tusak hun leh chi hetlou. I tutsak chiang a zong, ka lung a ve, ka lung a ve, lumsak ua chinchin. Chia kilumsak zel. Hichi dan a na kidon tou ahi a. Amah kha pasal pha ka chi. Lupna lam pang lou mahmah hi ka chi a. Te leng ka lupna maimai leh sikin ta ka ya. Ka huchi khong kei bang la pa. Tuni na ama natna a hong zual bik chih leng kei bang thei man lou. Thei man lou ka hi a. Nitak in a, inn a ka om a. Nitak lam in a, naupangte cycle di ka bawl leh, ka bawl khit in a, kong tu muang zual di ka chih leh, kisil leh kisil man nai lou. Hi a pa pau, thang ai pau ni kha, an phone tou a, hi non bei sang chai chi. A huchia bei di khop a natna na nei hi leh bang dan hilou na vel ua chi. Kha, khasiat na khuai phial ahi a. Hi leh zong, ya, kiang a, ei va kihoh gige, kha khol lou. Ahihna sep in bawl di tuamtuam bang nei toh. Niteng a va kipha khol lou, ahihna kha va kithei khol lou amau leng. I pa zong se thi ve le, nei ta khat te du le le, hilh ni. A dang a ta le le hilh ni, na gel kial le le hilh ni chih lampang lungsim a na nei khol lou un chin. Ei lou a amau kha, a duhduh na pe lou, a nei ding in, huaiziak a, en kha bangmah theihpih kha, kinei kha khol lou ahi chih kha. Naute tung a leng ka pak ta, hia thang ai pau bang en leng a duhduh ding, a va dong zel a, a leisak zel a. Ken huai tanpha leng nei kha lou ka hi a, a tung a leng kisuan la na. Nakpi ka nei a. Tuni na kou kha, kuamah phawk khak leh, kuamah thei khak lou ding a. Ka kikoih a mi sigal hi zong om zou na de dou ka chih lai a. Mi ngai a pi huang in leh ta lou a. Tunna in leh daih lou a. Tunna bang balak tom hial ding a. Sigal a hong om ziakin leng a thak thakin kha, na hon itna uh, na hon ngainatna uh, na hon deihsakna te uh thupi ka sa in a, lian ka sa a. Na tung ua kipahthu kon gen ahi. Mihing hinkhua khasiatna chih khong khat tuan nak sekin sin ngai mun la. Huan a, tun, a tapa upa pen kha a om a, aman kha, kal lak a gen nop zual a neih leh, gen zual leh. Amah, sam leh. A masapen in a, mipi, ka pa min a, mipi hiai zah zouzai. Ka mang a leng ka na mat phak lou, ka lungsim a leng ka na gel khak lou himahleh, mipi hiai zah ta ka pa min a hong kikaikhawm in, a masapen in noute tung leh Pathian min a, Pathian tung a kipahthu ka gen masa a. Ken leh kipahthu gen ding leh ka pa hiai a thakhat thu a, hong na om lou sat, san phutna a huai thu kha tamlou kong share ut a. I ka pa ahihleh nidang a chu, harh thou in chin kar khat val zek ni 10 vel a pat kha neng kha khang hal lou hiaihiai in chin. I an leh tam ne nawn lou thei, tui khong ORS khong in ka pia ua, aktui khong leh an tam lou lou khong ka pia ua chia. Harh veve a om lai in a zan in a kei toh ka nu inn a om ka hi ua. I sun a naupangte la hi lai chia ka om lai in ka nu'n kha ka pa apple a pia a. A harh mahmah lai a, huan leh kihou ken leh ka za ka hi a, ka va lut kei na a. I apple a kim khat i nu leh hawm in a chia a hawm a. Huai a hop khit in a ka nu puan toh a din dak 4 leh kim lak vel. Ken leh a time chu ka en chet kei a, huai in a dak 4 leh minute 40 lak vel din ka gingta. Puan toh a din a puan a, puan a va tuah a va lut leh kha a lup dan ana tuam in chin, ana sik lup in chin, ka nu'n kei hong sam pah in chin, ken leh ka va et leh thal lup sak ing a kha. Pa chia ka sap leh hong dawng thei nawn kei a, a kam ah chil phuan te khong ana om ta a. Huai in a chia ka sap sap kal in a, i veng sung mipite, hun tomchik sung in a, a fel thei mahmah ua, innsung dim in hong om man ua. Huai tungtang ah leng kipahthu ka gen a. Banah zan hahna ah leng, Rayburn a kipat bang, hiai Valveng a kipat bang leh khosung lungthul mite kha, innsung dim let leh inn kong tual nasan dim zen a kizan a ka hihna ah kha, pak petmah in ka kipak ua, kei ka lung a dam mahmah, ka lung a muang mahmah. Tu Tun ka pa ka va muh in a, khat thuah ka va muh in a, ka khasiat thang suak lua a. Ken chu i chibang a pah ding in a ka koih thei kei a. Ka dip khong hawm a. Himahleh mipite'n a nong khamuan ua, lungmuang takin a nong ompih ziak un na kiang ua kipak in kipahthu kong gen a, banah huaite chauh leng hilou in a khut tawite bang na hong nei ua, puante bang, sum leh paite bang, thupi taka nong hihnate uah kha Pathian in a leh sawm leh za in noute hong phungphuk hen la. Banah ka pa thugen pen kha ka za chiang khol kei a. Ka pa'n kha nang hih leh teh hi a chih bawl a ken, ka pa pen kha hiai hong damlouh ma in leng ka pa khut ngen a thil ka koih a, kei bangmah in ka kisa lah kei a, ka kinaupang sak a. Huai ka pa hong damlouh a chiang om chiang a, hiai ka pa neu, ka pa nuai a pen, ka pa lam pen kha khut a ka koih nawn a. A bang a bang hileh nang na hih ding kilawm di ve khong bang chia hileh, pa nang om chin a ken ka hih kilawm lou dia hi chi chiang a, aman leng gen dia thei kei zel a. Thil bangkim tehkhenna ding innsung hiai innsung hita leh, i sep leh bawl ding leh thil bangkim ah amah kha in diakin ka koih ua. Thil bangkim ah ka dong ua, sep leh bawl ding om chiang leh ka semsak ua. Senna ding om chiang leh amah hi a bang. Huaiziak a ka pa'n kha hiai innsung tua thil in, innsung a thil inntek lam a te hi in mah leh ta leh aman kha hong lak vek ahi a. Banah kou unau kha tamlou kong gen beh zek lai dia, ka pa'n a gen ka za chiang khol kei a. Kou unau mi sagih ka hi ua. A upa pen ka u Chin, Chingsawn Chin, tun a Mizoram ah pasal nei chiahpih a, amah hihna a. Ka thuzak theih pah ua himahleh gari pen kha a rem thei kei a. Hong hire leu leh kha, Sinzawl gam lampi a hoihlou luat ziakin a hong paisuak theih leh kigingta khollou hihna a, passenger, a bang a bang hileh passenger masa penpen a hong pai in chi'n a ka thuak ua. Huai banah ka u Man, tun a Uetia puankhui in a om a, puankhui zel in ahi a, huai banah ka u Hoih hiai a in kong a a pasal toh a khosa ua, ka u Hoih pen, a pasal pen ahihleh Gujarat a nasem in a om a. Huai banah kei, a milai ka hi a, Ginkhanmuan, kei min Ginkhanmuan ahi a. Huai banah ka nuai ah Liannou, Khamgoulian, Ray-Ban a sem ahi a, nuai ah Khupsuanlian, tun a inn a om, computer class khong la in a om a. Banah a neu pen, nautum pen leng kha Bangalore a om in chin, zan nitak a ka thuzak leh, 11, zan nitak dak 11 in a kha flight 11 a a leng khe di khat om, huai pen kha lap nawnlou di. A omna ua kipat airport tan leh kha dakkar 3 bang taxi a kitai ahihna, lap thei pua leh hi nawn kei a, book tawm di ahihna. Banah dak 6 a leh kha, dak 6 a leng khat om nawn a, kei leh khatvei a kong pai, dak 6 a kong pai ka hihna. Dak 6 a kong pai leh nitak dak 5 in Lamka kong tung a, lapna vual omlou ahih ziakin. A bang a bang ahihleh, amah leh amah ngen a flight khong pai ngei hilou ahihna toh a kimuang khol kei a. A bang a bang hileh i chi phot mai hi, ka chi suk zel ua. Banah hiai teng ahi ding a, introduction kou unau teng chauh hi a ken kong gen, ka pate unau pen chu ka pa gen teng ka sen suk ding a. Banah maban hun ah leng nong na thumpih ua, nong kithuahpih chiat ding uh. Leh na thumna ua nong na phawk ua, nong ompih chiat uh banah hiai nitak hun om laite bang, zingchiang hun om laite bang leh nong uap lai ding uh, hehpihtakin ka hong ngen ahi, ka kipak e. Ka u pas zi pen kha, kon ensak ding a, a thei leng om di ua, a theilou leng om di ua. Amah kha, ya, ding khe sak in si ka u ta. Ua pen theilou a theihna ding, theite leh, a theite leh theihsa hi ding a. Amah hi ka u lawinu ka chih chih kha. Amah tunga kipahthu gen seng lou ka ba hi chih kha. Kon puang nawn dia. Kipahhuai peuhmah e, mipi a zang pai e. Toupa min in. Kou ahihleh, a diakin kei bang kha thugen siamlou ka hi a. Bangmah gen theilou, kipahthu nangawn leh gen siamlou ka hi a. Gen khelh, sak khelh om leh leng, hon ngaidam a, amah zaw. Ai si ma he. Ai si ma he. A lekha bang leng siam lou ahi uh toh. Thu leh gen theilou mah hi uh ten chi di ua. Na ngaizam sak le chin ka kon ngen a. Tuin a, ka pute a om om ua, ka pute kha hun kon pe sawn dia. Amau zoh hun hun kha, kou hun zoh hileh, chi kha kon puak e. A masa in hiai, tuni'n hiai, ka tute tini, Khauthang te'n ahi, tuni'n hi, ipi sep ding bawl ding tampi nei, ahihlouhleh manlawhna tampi nei, na kawmkal lak ua. Tuni'n hi, Khauthang in na toh, non gop sia sia man kipahthu kon ngen masa. Naupang chik a ki a himahleh, neu khat kon lang mai ding a. Ka pu'n 12, ka pa'n kha 2007 lang sisan a. Huai zoh in ka pu'n 12 leh chi lang sisan a. Himahleh, Pathian in muang hi ding ka chi mai a. Tuni'n hi ka pu ka Khozam, u Kou Pumniang, ka ni Pumniang, tapa lianpen Kou Soithang ahi a. Aman hi nidang pek apan damlouhna neu khat ana nei. Ana hi a himahleh kei, kou a pute ni ka beh zou kei ua, ka vak zou kei ua. Huai banah naupang chik ka hihna toh, bangmah ka hih zoh lou, ka hih zoh lem lou. Huai banah, tuni'n hi, kei kong ding san ahihleh hi, pa te nong omlou, nong omlou san banah, ka pa gen, ana thei di ua, Chin Khan Gen pastor, amah hi, khawmpi ding om ziakin hi, amah khawmpi man tuni'n a hoh ziakin, kei ding ka hi a. Tuni'n a kou a pute'n hi bangmah bawl theih ka nei kei ua, ka suang lahlah mai a. Ka kou paute hileh, kou lamte hileh hi, amaute hatna zal leh amaute deihsakna zal a kei bang zong, chiang a phasau thei, ana leh ana hingtou thei ka hihna hi, ka kisuang lah mahmah mai a. Huai banah hi Kou Thang hi damlouhna leh sawtpi a ka thei himahleh, kipha pha zou lou. Omna mun leh mual leh gamlat toh. Huai banah sem a nek tong zom pen hi toh hi, ka tute'n hi kon phak zoh louhnate bang zong non na theisiam a, kon beh zoh lohnate bang zong non theisiam kon ngen mahmah mai a. Kon leh, ute'n lah, theisun bangmah leh neilou ka hih man un hi, ka it mahmah uh, huai banah ka ngai mahmah uh chi, ka bawl theih sun uh amah luang pom nang kon zang ding ua, ken kon sam ding a. Ka pa gen, om leh amah pai masa inla, aman kuan tuam lou inte. A banah, ka pa Muang. Huan thugenna hoihsak bangbang in a, hun hon la ding a, amah i pe zom hi. Le tuzing, tusun, chi ding a, i khotang in a, leiveng leh saptuamte'n a, gintak hetlou in a, chi mai ding a, Pathian program theilou hi chiang in a, hiai bang sisunna hun, naupa Muan, Ginkhanmuan te innsung a chi ding a, na tung a poisa petmah mai a. Kei bang leng ka na thei khol het kei a, hiai innsung hi ka sik tam kei a. Thumvei kal leh ka sik kha dawk ka chi sim a. Huaiziakin kisawan lauhuai bang ka sa a. Huan a zan, hiai hun toh kisai in a, hiai sihna toh kisai in a, a theilou bang ka bang zawzen a. Ka lawmnu kiangah tuzan hi a ni ne bai deuh di hin, hou utna khat nei ka hi. Heutute uh birthday khat ana om in chin, hon gen khe kol kei ding a. Thumna bek va nei ni hang, an ne bai ni ka chih lai zang leh, an ne zou, kisa zou, ka puan a khe kol, khe dap bun nailou in a, phone hong pai in a, ka pa in a hi khovel hon nutsiatsan ahi chih thu hong tung a. Mihing in a i deihtelna i pailou dan hi a lang chiang mahmah mai ka sa a. Koi chi lele la ei bawl thei om nawnlou ahih chiangin, sihna in a a lang a lang hon nawk in a, tuni in a hiai a inntekte Pa Thang, Soichinthang tung a hong tu kha a, poisa i sun petmah mai a, a thak in a ken leng saptuam, Rayburn PCIR saptuam sik leh tang in sun thu ka hon puang thak ahi. Kum 8 bang lumna tung a ana khosa ahihna thupi mahmah ka sa a, kente, nuchingte, tate, dena, Muanmuante unau bang thupi uh ka sa a, lamdang mahmah pa, huchibang ana kem thei a. Gim leh tawl khawksa lou a, a pa kep di ahihdan leh thil teng amah khut a ana koih tou ua, na vai di sak di lumna tung a ana hawmsak ua. Hiai khong ka ngaihtuah chiangin a, Laisiangthou ah tu, Laisiangthou in a, sing himhim a gah sia, sing himhim a gah hoih pen gah hoih in a om a, a gah sia pen gah sia mai in a om a. Huan a mihingte in bel khauling nei kung khong ah, apple khong gah ding, theipi khong gah ding in a i lamen uhi. Huchiin a lingnok lak khong ah grape gah ding in a i lamen mawk uhi chih khong tua hon thugen ua pan in a ka lungsim ah a hong om a. I Lamka zang bang leng, a baih thou lai a thu sa hon gen louhna di ka hi. Dak 11 ging pan ahi a. Lamka zang bang leng i en a, khenkhat in a i om ta mai diam chih bang ngaihtuahna ka nei a, huai tuh bang hiam i chih leh, i utdandan in a khamtheih khong zuak in a, huai zoh chiang piangthak in a saptuam upa khong pang suk mawk chih khong. Ahihkeileh i utdandan in a government khong te'n a sem in a, diklou tak a sem in a, kisik in a bawl, kibawl dik sawm mawk in i tate, ei ling hi ngal, amau apple hiam, grape hiam gah ding a lamen i hita diam. Tuni in a inntekpa Pa Thang in a, a tanchin, a naupa, Pa Lam in leng hon gen a. Naute'n leng hon gen ua, mi chittak, mi muanhuai ahih ziakin a hiai innsung a hi ka theih khelh ahihkeileh, khamtheih hi a, innsung a pailut om ding ka ngaihtuah kei ahi. Huan a ka kipahna nawn mahmah, ka gen khial kha diam a ka chi a. Zan nitak in a nih vei thum vei, ka vial pai a. Tulai thangsak mahmah uh leh, khenkhat in a i gintak khollou pi a, na hi teitei uh, hiai tal a i koihte bang uh ka mu het kei mai a, ka gen khial kha diam a. Zan nitak tan a bel mulou kei ve kei bangin. Hoih ka sa, i Christian na maw, tuni in a. Hiai tungtawn, hiai neuneute tungtawn khong in a, i Christian na i suksang zel, i tawisang zel ding mah hilou hiam ka chi a. Huai kia leh hilou in a, dena Muan in a hon gen a, a naute toh kithuzak dan khong hon gen chiang in a thupi ka sa a. Huai a, chiapi a om pen bang leng pai leleng, a pa hong mu leleng, kaihthoh theih di nawn kei a, i mitkha manglou ding i chih leh bel thu tuam ahi a. Bangalore a om a, huchiin a huai leng pai theilou in om a, a theisiam mahmah uh ka sa a. Khenkhat a saptuam program bei, YPA in leng hichi, innsung kuan vai in ka hih mai duh chih bang tam a tam, a kituak kha sek a. Huai bel mahni sia leh pha theihna ahi. Hileleng Christian i hita maw tuni in a. Hiai a paikhawm teng leng Christian min pu hi a, za za leng hi mai din ka ngaihtuah a. Huaiziakin huchibang a i khosak lai in a, a lemlou teiteite, program i deih lou, program i bawl a, huai i bawl dan lou a pai teitei sang a, a i theih dan dan a i che pai pen leng Christian huai mahmah ka sa a. Gen tam lou in a, a innkuan om di dan thei in a om a, tawldam huai, a pa, Pa Thang leng khamuang mahmah din ngaihtuahna ka nei a. Huaiziakin a khovel a i khualzin sungin tu, hichibang tuak tou zel lai ding a, i kisin tou ding mah leng ana hi di ta aw chih hi a hon theisak mahmah mai ahi. Ele tu sun in a Laisiangthou mun khat i sim ding a, a dangte mun khat khong i gen thou ding a. Huchiin a, Pathian thu i Pa Luang, Pa Thangluang tungtawn in a Pathian thu a houlimna nei leng i chi uhi. Laisiangthou Habakuk, Zawlnei Habakuk bung 3 chang 17, 18na i na theihsa sa uh hi din ka ngaihtuah. Leleng, hon den dan tuam khenkhat om ziakin a tuni'n a simna hon nei ding. Theipi kung pak pha kei in, grep guite a gah omlou in, olive sep gimna vuak suak in, loute'n nek ding piangsak lou in, a huang akipan ganhonte satkhiak a om in, huang sungah ganta om ta kei mahleh, huchiin leng Toupa ka kipak ding, ka hotdamna Pathian ah ka nuam ding hi. Ka hotdamna Pathian ah ka nuam ding hi. Toupa'n a thu i sim i tan chiat a hon vualzawlsak leh i chi uhi. Zawlnei Habakuk tanchin i sut kei ding a, hileleng, salou chik Zawlnei Habakuk thil tuah khenkhat ka hon gen dia. A mi Israelte a ding a thum in a, a siatna uh, a hoihlouhna uh, a nitna tengteng uh a ding a thum a kap zawlnei khat ahi a. A bungbul lam ah i et a leh, Toupa, bangtan a hiai mite gawtlou a koih lailai ding na hiam? Bangtan na dawhzawhna a hichibang a omsak ding na hia? Kei na sikha, kei na zawlnei khat hi sam ing a, chi'n a a kah thute za. Huchiin a beidong mahmah hi dingin ngaihtuahna ka nei a, hiai ahi. I Laisiangthou simna bung 3na hi a thumna leh a ginna thu i sim khia uh ahi. Huai a tu bang i mu thei hiam i chih leh, khatna dingin a, theipi kung pak pha kei in, i chi a. Nidang in a Israelte hun in a, theipi i gente sek ua. Theipi kha na ngaisang mahmah mai ua, Israelte theipi hong nou chiangin a chih khong leh, theipi hoih mahmah toh tehkak in a om sek uh ahi. Amau gam a ding a leng, manpha mahmah theipi ahihmanin, chi'n a, a kinepna teng om nawnlou ahih chiangin, hiai i gam sungin a, a ngaisang mahmah theipi pen hi tuni'n a, a polam ah a kimu thei hi'n, a pakte hong pak khol kei leh leng, chi'n a ngaihtuahna nei hi dingin ngaihtuahna ka nei ahi. Theipi hong pak lou chiangin a, a gah ding a om kei ahi. Theipi hong pak lou chiangin a, loh ding a om kei ahi. Theipi hong pak lou chiangin a, a gam in a, a kinepna om sunsun pen, huai sing ngaihsang tak, Israelte a ding a, a ngaihsang mahmah uh, Israelte tehpihna theipi pen hi, tuni'n a, pak pha kei leh leng, ka hotdamna zaw Pathian ah ka nuam ding ahi chih thuchiam masa a hon gen ahi. Huai ban ah bang i mu suk nawn hiam i chih leh, grep gui ah gah omlou in, a chi a. I Laisiangthou in leng a gen a, Tanchin Hoih Johan bung 15na tuh, kei grep gui gahtu ka hi. Kei grep gui diktu ka hi. Ka Pa kempa hi. Kei a hiang gahlou peuhmah tuh a sat khia a, a la mang zel hi, a chi. Huai tuh bang hiam i chih leh, grep gui ah gah omlou in, i nasepnate ah, maw, hiai khovel a i khosakna, i nasepna, i nektak zonna, leh thil tuamtuam a lohsam mah lengleng a chihnopna hi dingin ngaihtuahna ka nei ahi. Jesu Khrist mah ka tel ding ahi, chih hi zawlnei Habakuk in a, ana gen a. Den in tomchik in i gen a, ei lou in bel, hichi'n a ngaihtuahna ka nei a. Singtang lam ah pa khat in a nahtang huan a bawl a. Nahtang huan a bawl leh, sikdai in a um a. Ahihleh nahtangte hong dawn siusiau ta, a phun nung sawtlou in hong dawn siusiau a. Zan khat bawng in a va lu a, zik teng, a zik teng hi a ne tan gai a. Huchiin a, a lutna kha, hubing in a lut nawn mahmah ken te, thumna toh kinei hita ven, chih ngaihtuahna nei in a. Ahi a, ahihleh a zing ni lam chiang in a, ni nawn hilou in a, bawng in a, huai a selnou muh pen hi en lah lou mahmah hi din ka ngaihtuah a, va lut nawn in a, thum vei a lut a. Ahihleh a huan neipa hi, ka pu sa, ka pa sa leng pai tan te hichi tuk a kibawl a, bangmah leh lametna ka nei nawn kei, chi in a, kingaihsiat tak in a, a hun a zang a. Tuni chiang tan a leng, hoih lam sang in a hoihlou lam a nawt zaw in ka thei a. Hiai bang ziak a hon gen zenzen hiam ka chih leh, Habakuk in a grep gui a gah omlou in, grep sep, grep gui a, huai grep gui a hiang khe di pen hi, Jesu Khrist tungtawn a ka nasep pen hi khatveivei a gah omlou. Ka thumnate leh dawn a omlou. Innsungkuan ka etkolnate leh dawn a omlou. Ahihkeileh khotang a ka nasepnate leh dawn a omlou. Bangmah lametna omlou chi in a, ei mihingte'n a i ngaihtuahnate hi kingaihsia in a, khenkhat in a zu bang i dawn a, khenkhat in a khamtheih bang i bawl a, khenkhat in a biakna bang i taisan a, eimah hoihsak bang in hinkhua i zang a. Tuni'n a hiai a i paikhawmna hi, Habakuk in bel huai chi lou eive. Huai chi lou eive. Jesu Khrist a ka ginna pen, huai a gah pen, huai Jesu Khrist ging mi ka lak ah, zawlnei ka na, zawlneina ka sepna, kuamah om kei leh leng, ken zaw Pathian mah ka bel ding ahi, a chi. Unaute, tuni'n a Pathian mah bel teitei. Unau simlamte'n a Pathian mah bel tangtang a chih uleh thupi ka sa. Huai ding in a tuni'n a sak in a thak in a kisa thak leng uthuai ka sa petmah mai ahi. Huan a, a thumna ding in a olive sep gimna vuaksuak in. Olive sep gimna, a nasepte tengteng a thawn ding a ngaihtuahna, Pathian a kipiakna tengteng a thawn ding a ngaihtuahna, leh hiai khovel a segawp mahmah hi chiang un Israel mite hi huai hun lai in a, a siat petmah uh hi tulai a i siatna toh leh a kibang ta diam ka chi a ken a. Hichi khel a siatna leh i lak ah leng hong tung nawn khol dia hia. Maw. Pathian gam nasemte bang in leng, dukdak tak a sem leh ki om nawn lou. Eimah hoihsak dan chiat a kisem a, i tate bang hoih dia kilamen a. Huchi mah bang in a, den in i gen ta, government nasemte leh i thou, khotang nasemte leh i thou, eimah innsung chiat a leng i thou ei voi. En a hoih tak a sep sawm lou hang a, i tate hoih dia kilamen ei ve. Kilamen ei. Ei hoihlou pi, lingnong lak a, apple gah lou sawm mawk, grape gah lou sawm mawk, mihingte ki hi ei ve. Huaiziak a tuni'n a hiai sihna, Pa Thang, Soi Chin Thang sihna tungtawn in a, hiai a paikhawm mite kivel thak in a. Aman a lumna tung a tate ana kem a, a zite ana kem a, bangchibang in a. A tate'n a, pa nang chih dandan. A zi'n a, lawm nang chih dandan. A sanggamte'n leng hi thou ding ngaihtuahna ka nei. A tamzaw lam in a hichi dan a kihih kei a. A tamzaw lam in a ei deihdan in i pai a. I tuah khak chiang in a, i phut khak chiang in a, i kap a, i mau a, la kikhel ta a. Huaiziakin unaute, tu a hun lai ahi, a hun lai ahi. Hiai zawlnei Habakuk in bel, huai tengteng vuaksuak leh leng, ka hotdamna ka nuam ding ahi chi ngam ahihmanin. Tuni'n nang leh ken a chi ngam lou tampi ki om ei ve. A ban en suk lai lehang. Huang akipan gan honte satkhiak a om in, huang sung a ganta om ta kei mahleh, chi. A neih leh lam tengteng. Nidang a te hi belam bang, ganvulh hi hau mahmah hi ua. Laisiangthou hilhchiantu in tu sahang bang, ahihkeileh ngiate bang in a, Hiaite tengteng ne leh leng zawlnei Habakuk hi kipak veve ahi, a chi ahi. Huai kia leh lou in a Babulon te'n a ka neih ka lam tengteng hong laksak leh leng kipahna ka nei veve ahi, a chi ahi. Huaiziakin i neih leh lamte a bei chiangin bangchin a i khosa a, tuni'n a hiai chihna tungtawnin. Innsung kuan a sihna hong tun chiangin a, innsung thawmhau a, innsung dai a, haksa mahmah. Denai upa pa khat in leng hon gen a, tutna mun di bang leh vang a, hiai lam a i tut chiangin la huai, mi'n hon muhdan a sawi kha diam, huai lam deuh a tut de chi om a, hiai lam a i tut chiangin a lawm leh vualte'n a hon gamlat, bang a chi dia hon pawl kei na chi bang, lungsim a thil tuamtuam a om ahi chi hi a hon gen ahi. A dik ahi. Bangchi'n hileh leng tuni a hiai mun a paikhawm mite hiai sihna tungtawn a tu sun hun a Pathian houpihna ding a deihhuai ka sak mahmah tuh. I hinkhua leng tuni'n a nang leh kei leh si vek ding hi. A hun ding i gen thei kei, Pathian lou ngal in theilou ahihmanin. Thil tengteng tung a thuneitu Pathian ahihmanin. I hinkhua leng a lian penpen in a Jesu Khrist hi i intung luvum ah koih gige leng uthuai ka sa hi. Khatveivei en a, Jesu Khrist innsung a ta kei a. Khatveivei inn pua i koih kha a. Khatveivei innsung a tomchik hong lut zual a. Khatveivei i innsung leng mikhual, innsung a leng mikhual takin a, a kil khawng a Jesu Khrist i koih kha sek uh ahi. Habakuk in bel, Toupa, ka lailung sung, ka lungtang ngaihtuahna tengteng hi nang kiang a ka hon pekhia ahi. Huaiziakin hiai a grep gui sep, grep sep gimnate, olive sep gimnate, huang akipan gantate leh thil tengteng ka neih ka lam, khalam hitaleh, salam hitaleh, nang ah muanna ka neih manin mang hen aw, bangmah ka lungsim ah khovel ka koih nawn ta kei ding, nang kiang kia muanna ka ngah ta ahi, unaute. Tuni'n a hiai chi thei mi bangzah i om dia? Theihna zenpi hang a, i sep chiang a, hilou in a, sem hang a, duham tuntun hang a, inn kim inn kiang toh kilem lou, inn bang a hiai dai meimah khawng, hoih pipi a ki um tai ve, bang ziak a chih leh, i pianthak lou ziak hi lim ve aw, hiai khawng bang leh. Na chi uh hia? Piangthak diktakin a sih di lauhuai sa mah, zan in kong hon sa in koih leh leh bang, ut ut in hong thal leh uh, na vak hi mai lou maw, vangam a nuamsa zaw di ve a. Huchi neuhneuh khawng ei ve tuni a, ei Christian kichite'n ei buaipihte kha. Guta i laute khawng, ei ve Christian te'n ei buaipihte kha. Huan a si i laute khawng ziak ei ve hiaite khawng i buaipih kha. Huaiziakin tuni a i kipiakna, i Pathian bawl dan hi, i ut chiang a nem bawl, ut chiang a tung bawl, ut chiang a lai a dingsak Pathian hi. Nang leh kei Pathian hi lehang, tuni'n a i lungkim diam? Ka tate chih om leh i lungkim diam? Ut hun chiang a Pathian sam ngaungau, pa sam, sam ngaungau mai hang a. A thak in a kipe thak ni. Toupa'n a thu hing leh siangthou sau lou gente theisiam dingin a i tan chiat hon vualzawl leh i chi uhi. Pathian mai a thumna ka hon nei ding. Hallelujah, vanglian Pathian, ka biak uh leh ka bel uh Toupa. Mihingte, hiai leitung khovel na hamsiatsa tengin, na leh sat thuak a gen tak a na sem a, huai zoh chiang a Toupa, ka hun nanung tak ua nangmah toh kituak thei ding a hon bawl a, a vualzawlna lam tuamtuamte a hon vualzawl zel a hon makaihtu Toupa Pathian, tuni'n leng Pa Soichinthang in a, zan hun in a, hiai leitung khualzinnate zou in, nang kiang a tawldam dingin, tutsa, dingsa, nangmah toh kihou a nuam tak a hinkhua zang dingin, hiai khovel khualzinna zou ta a, hiaite ziakin na min kon phat ua, na kiang a kipak in kipahthu kon tun uhi. Van a om ka Pa uh Pathian, aman nuamsa in a tawldam in om mahleh leng, kou a hingdam a om laite, a biktak in a Nu Ching bang, huan a nu bang a dam lai a, huan a tate Muanmuante unau bang, Toupa Pathian, a ngaihtuah chiang un a pa kep dan uh khatveivei a mitkha uah hong lang ding a. Khatveivei an thuk hun chiang un a thuk kep ding ua Toupa, a pona mahmah ding uh chih ka thei ahi. Hehpihtak mai in Toupa Pathian, hiai hehnepna hun ahi. Saptuamte, mipite paikhawm in hehnepna thu kei na sikha in ka gen a, ka siam kei ahi. Ka gen ching zou kei ahi. Himahleh na vanlau Kha Siangthou in a, a innsung kuan mite, a tate, a zite, a zi leh a nu mahmah Toupa nangman hong houpih a, na thilhihtheihna lamdang tak mai toh hong kem a, na Kha Siangthou in a innsung hi hong oplum dingin na panpihna ka hon ngetsak ahi. A pahna, a kahnate uh, a khituite uh a ompih dingin leh a mun om tengteng Toupa kamsuak in a zak theih di bang hiam tengteng hi nangman luahkhumsak inla, hiai innsung a ding a thawmhauna hilou a, kipahna thak leh nangmah muhchetna thak hi zaw dingin vualzawl lechin chih deih in, hiai tan a non pihnate ziak kipahthu gen in, Hondampa Jesu min kong thum uh ahi. Amen. Pastor akipan khamuan thugen, khamuanhuaipi tak i zak in a, kipahhuai sa mahmah. Tu in a, Hanmun lam a te thu i na zak ma, phatna late i na sa zom dia. Han lamte hong man chiang a, luangkha kiakna Elder H Thuamson in a, a hon nei deuh chiang a, inn lam program hi zou hi di. Tuni tak Reiban saptuam a PWF te toh kisai a theihtuak, kikhop ni ahih toh kiton in a kikhopna omlou di. Huan a Antangpham zingchiang Kiginni zing dak 7 a hawm di. Numeite adia theihtuak ahi. Hanmun program, si hon vuisak di pastor pa ahi dia, huan a cross hon putsak di in a, Deacon L Ningkhanlian, amaute kiging ding in a i theisak a. Tu in a phatna la i na sa dia. Aw Kha Siangthou hon halhsak in chih inntek lamte la tel i sa dia, ban sak zom theih dia om leh a dang leh khuangpute'n a i hon tel zom di uh. A kha uh nang na pisak a. Tana mi siangthoute. Kei leng ka ban in hon pi. Hinna lampi lam ah. Hinna lampi lam ah, hinna lampi lam ah, hinna lampi lam ah. Gamdai a omna mun bang ah. Gamdai a omna mun bang ah. Haksatna tampi om. Haksatna tampi om. Nang hatloute hatna na hi. Nang hatloute hatna na hi. Hatloute na pi zel. Hatloute na pi zel. Hatloute na pi zel. Hatloute zaw. Pathian tate hi uh. Pathian tate hi uh. A taksa teng kikhawm ding hi. Tua lungkham buai ka nate. Si kikhen luan kinu lom lou. Nuamin kum bei ta ni. Hehpihna dim Toupa nong thuak. Lungngaih mang. Gensiat bei Toupa ziak lang Toupa chinna hoihna phatna. A sim thu zai lan lel hei lou hi. Pha tawi u thang ka na. Toupa. Aw galin don beng tung thang ka. Kou, kei ua leh U Lian lawmte ka hi ua, group phatna zaila group ka admin te uh, U Lian a ban chihna tunga kou leh theihgigena khat ka bawl nuam ua, ka thilpiak i neite, kua hiam hon laksak thei di khat om a leh, pai zual leh. Ka lawmte na pan hon toi leu. Chang chang bang, pai leu chin. Hiai teng ka hun tungtang a i hun zat di, inn mun lam a tawpna penpen i nei a. Tuin a, han mun lamte a mantak uh toh kiton in mipi ding dia. Luang kha khiakna hon neisak di. Elder H. Thuamson a hun i pe dia. Aman hi luang kha khiakna hon neisak di. Na, Jesu Khrist in, Khrist a misite, muat theilou a a kaihthawh hun a, huai hun a ngakna ding a, YPA in, han dia a tawhsakna mun ua, a luang vui dingin, kei Elder Thuamson in, saptuam in mohpuakna hon piak bangin, Pathian, Pa Pathian, Tapa Pathian leh Kha Siangthou Pathian min suangin, Khrist a sanggam it mahmah, unaupa Soithang, saptuam leh sigal tengteng sik leh tangin, hiai a leitung inn ua kipan in a ka khakhe ta ahi. Thumna nei ding. Ka Pa uh Pathian bangkim hihthei, na kiang kipahthu kon gen ua, ka lungmuanna thu ka hon hilh uhi. Toupa, tuni'n a hiai program buaina bangmah om hetlou a, non zosak tak ziakin a na min kon phat ua. Huai banah, maban ah han a vui ding a om lai a, huai mun ah leng hoihtaka bangkim na min thupina ding leh inntekte leh hiai Christian sanggam, nangman ka ma hon kai a, a bul non patpih mah bang a hon zohpih dingin, a hondampa uh Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen. Sunna hun toh kisai inn lama program zat di bangbang zang khin ta a. Mana han mun ah YPA nungak tangval zan nitakin zan hakin in hiai a han ah tangvalte inn ah, vaihawmte veng sunga YPA nungak tangvalte na han kilawm tak mai, kilawm tak, thu hun tak i ching a na hon tawhsak ua kipahhuai ka sa a, na tung uah hi saptuam sung leh tangin kipahthu ka hon gen ahi. Inn a om ta a, hiai mun ah Pathian vualzawlnate tang a, hoihtaka sungkuan mite'n a, lungpunghuai taka hichibang program zat theih manin a Pathian min i phat ua. Huchia hiai khovel a i dam sunga haksatna tuamtuamte i tuah lai a leng hiai mun a tuak nawnlou a hinkhua zang ta ding ahihmanin tawldamhuai mahmah i sa uhi chih hi i gen masa uhi. Huleh tuni'n a, mihing leh misi om theilou hi mah bangin hiai a Pa Soichinthang a gen masa hi. I Toupa Jesu Khrist hongpai nawnna ngakna mun ding ahi. Pathian min in a ka vui ahi. Mipite'n leng mangpha i khak theihna dingin a, lam chiat ding a, chilou in sungkuan mi khat leh nih mangpha khak nuam hiam leh leng mangpha khakna hun suang bang, nuam bang ka ding a maw, huchi mun i hong ding a. Huai zoh chiangin a thumna ka hon nei dia, thumna ka neih zoh chiangin a vualzawlna, hiai tangvalte'n hon buksak di ua, huai zoh chiang tawpna pen a vualzawlna in zou leh, chih mangpha khakna hun zang nuam te dingin a kan di. Pa Soichinthang in a, a khovel hinkhuate zou in nangmah hongpai nawnna ngakna mun ding a hiai mun ah a luang damsa koih in a om ta a, Toupa, ka programte uh zinga inn lama ka neihte uh bang zou thei in hiai mun ah leng khua hun nuam tak toh hun na hon zatpih manin, hiaite tengteng ziakin na min kon phat ua, na kiang kipahthu kon tung uhi. Tuni'n a hiai ah ka pau luang hiai mun ah koih in om mahleh leng ka lungsimte uh, ka ngaihtuahnate uh hiai mun ah hun bangtan hiam om peuhmah ding a. Himahleh Toupa Pathian, nangmah Kha Siangthou in na hong sem ding a, na thilhihtheihna lamdang tak mai in na hong kem ding ahi chih ka gingta ua. Innsungkuan mite, tanau lainate, sanggamte leh a zi a tate tengteng Toupa, hiai sihna tungtawnin na khamuanna thupi thilhihthei tak mai Toupa, ka lak uah hong guan dingin na panpihna ka hon ngen uh ahi. Hiai han kuk tohna toh kisai in a kiliam kibai bangmah zak in a om kei a. Toupa, nangmah ziak ahi ka chi ua, na kiang kipahthu kon tun uh ahi. Tua chiangin a, vuk in a om ding a, huai hun a leng fel tak leh kichup taka tangvalte'n a buaina bangmah omlou ahih theihna ding un, ka mau hon pi lai in leh na vualzawlna ka tante ziak kipahthu gen in, Hondampa Jesu min kong thum uh ahi. Toupa ka hatna hi, hon pitu van aksi. Lungnuam in hon pi tung ding hi, angelte lenna gam ah. Angelte lenna gam ah, bangla gam nuam ah, hun nuam taka i khol ta di. Angelte lenna gam ah. Bangla gam nuam ah, ka inn thupi a om. Thupi kei ding om, angelte lenna gam ah. Angelte lenna gam ah, bangla gam nuam ah, hun nuam taka i khol ta di. Angelte lenna gam ah. Toupa ka hatna hi, hon pitu van aksi. Lungnuam in hon pi tung ding hi, angelte lenna gam ah. Angelte lenna gam ah, bangla gam nuam ah, hun nuam taka i khol ta di. Angelte lenna gam ah. Bangla gam nuam ah, ka inn thupi a om. Thupi kei ding om, angelte lenna gam ah. Angelte lenna gam ah, bangla gam nuam ah, hun nuam taka i khol ta di. Angelte lenna gam ah. Van a om ka Pa Pathian, sihnate, hinnate, mihingte ka tuh hon phalsak a, tuni a leitung a gentheihna haksatnate tuak nawnlou a, kah leh hagawina om nawnlou a, lungkhamna om nawnlou a, nang kiang a tawldam ding a hon deih a, a vualzawlnate hon pe gigetu i Pa Pathian leh a Tapa Jesu Khrist tungtawnin, hiai a Pa Soichinthang sihna tungtawnin a, Pa Pathian leh Tapa Jesu Khrist kianga thupinate, pahtawinate, lalnate, minletna tengteng khuksakin om henla. Hiai leitunga ka dam sung ua a biktaka nutsiat a sungkuante, a saptuamte, khava a lungngai mahmah hinkhua zang ding ka hihman un, himahleh na Kha Siangthou thopna leh pina ka tang uleh Toupa, nuamsa leh tawldam a om ding ka hi uh chih thei kawmin, a Kha Siangthou thopna leh makaihna hiai sihna tungtawnin, tu leh tangtawnin na vek ua tungah om gige ta hen. Amen. Le, na program zaw hi. Zeta om kingaihtuah kha na. Lamleng.